na jenges pangerbangnin, dob ai melus janah rurus hajengeson ni sbounin, salpu ma ganupan in. Usih sonai do ge goluhta, na i atas tanoh on, hajengeson ge gogohta, habayakon, hasangapon, salpu do ganupan in. Halani ai pake ma ham, tallak hamu bai goluh parsatongkinan on. Ingat tongtong bai Tuhan in, simada hita ge goluhta i tanoh on. Tongon porlu do ganup in, ge arta habayakon in, ibanta bai goluh i tanoh on. Tapi laho pareakon in, ulang manlembang dalanmu humbani rosuh ni Tuhanta in. Usih sonai do ge goluhta, na i atas tanoh on, hajengeson ge gogohta, habayakon, pangajangon sadokah ni goluh, Bapa parholong-i. Anggo martingat ahu Tuhan, bai ganup dear layakmu, itogu-togu Ham, ipardimata Ham do ahu bai goluhkon. Anggo martingat ahu Tuhan, bai ganup dear layakmu, itogu-togu Ham, ipardimata Ham do ahu bai goluhkon. Tuhan. Shalom, selamat hari Minggu ma banta ganupan. Pungkah hita ma kebaktianta atap pe ibadahta, hansi pe hita beribadah i rumahta bei. Pasisir hita ma dirinta laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan in. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Biar bani Jahowa do parmulaan ni hauhuron. Dapotan pangarusion na madear do sagala na mandalankonsi. Totap do baritani ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Ham Tuhan Naibata na so marbona, na so marujung. Domma manggoluh hanami nuan ibagas hapintoron pakon hasintonganMu marhitei Jesus Kristus, na dob mamintori hanami. Sorapi Ham ma uhurnami na martumpu on marhitei TonduyMu, ase porsaya janah totap ma hanami manggoluh ibagas harosuh ni uhurMu, marhasoman hagogohon ni hataMu. Porsaya ma hanami, na dihut do hanami parrupei bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Ibagas Jesus Kristus roh hanami hu Bamu. Amen. Hundul ma kuria. Sonaha ase boi monang mangimbang musuhta, janah seng mabiar mandompakkon sagala na masa bani pargoluhanta, ningon do Jesus hasoman, siirikkonon janah sibalosanta. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 319, ayat 1 pakon ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubani haganupan jolma. Domma ihatahon Ham, ase totap ma hanami marhasadaon, manggoluh ibagas damei ampa marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa mambahen na so iharosuhkon Ham. Gati do pambahenannami, parsahapannami, mambuai hasoman hubani na hurang dear. Gati do hanami mamake hasoman, padaskon sura-sura ni uhurnami tumang. Ambah ni ai, gati lupa hanami mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni keluarga ampa rumah tangganami be. Halani in, ase roh ma hanami ibagas unduk pakon toruh ni uhur hu lobeimu mansopotkon dosanami. Sasap Ham ma dosanami, tompa uhurnami, ase ulang inunut hanami mardosa dompak Ham, age dompak hasomannami jolma. Ipindo hanami on Bamu ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasapan ni dosa. Ibotoh nasiam do, laho mambuat dosanta do Ia ase roh. Seng adong dosa ibagas Ia. Ganup na marianan ibagas Ia seng mardosa. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Age pe targari hita halani dosa, boi do hita parsimada bani haluahon. Age pe ibagas uhur na marhabutakon, boi do gabe borsih, asal ma roh hita bani Jesus Tuhanta in. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 354, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Tangar hita ma galangan puji-pujian humbani pemuda Jemaat Diate Tupa. Totap ma hita mardalan mandompakkon bohi ni Tuhan, ijai ma hita tarulih hapentaron, janah lambin tambah panandaionta pasalsi. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 207 ayat 1 pakon ayat Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Bapa inang kuria ni Tuhan, selamat hari Minggu ma banta, ija pe hita panorang on berkebaktian mamuji Tuhan. Pasirsir hita ma uhurta manangar manjalo hata ni Tuhan. Buka hita Bibelta, Lukas 6 ayat 39 das bani 42. Lukas 6 ayat 39 das bani 42. Hubasahon, irik-irik hita ibagas uhurta. Ihatahon do homa limbaga on bani sidea: Mintor tartogu na mapitung ma hasoman ni na mapitung? Ai lang rap tarrobung ma sidea haduasi? Seng lobih susian marimbang guruni, tapi ganup anggo gok ma parguruanni, dos ma ia songon guruni. Mase ma pala patorih-torihonmu silbak-silbak na bani mata ni hasomanmu, hape tiang na bani matamu lang ididah ho? Mase ma hatahononmu bani hasomanmu: Mahua huumpat lobei silbak-silbak na bani matamin ambia, hape tiang na bani matamin lang ididah ho? E ho sipakulah-kulah, parlobei ma umpat tiang na bani matamin, dob ai pe ase ididah ho torang, sonaha pangumpatmu bani silbak-silbak na bani mata ni hasomanmu. Amin. Hita ganupan kuria ni Tuhan, adong ungkapan Simalungun na gati ibogei hita, lang daoh tubis humbani bonani. Na mararti do ai bahwa anggo icontohkon misalni bani niombah pakon orang tua, anggo berhasil niombah, ai ise do bapani on, ya, lang daoh tubis humbani bonani. Anggo lepak homa niombah, pintor taringat do hasoman, ai ise do bapani on, mase sonon. Halani pemahaman orang tua, ai ma sipangajari bani niombahni. Anjanah hubanta haganupan, ambilanta sadari on ipadas Tuhan Jesus pangajarion marhite limbaga, mintor tartogu na mapitung ma hasomanni na mapitung. Mintor boi ma orang tua mangajarhon na madear bani niombahni, anggo orang tua pe pitung do pasal na madear, gitu contohnya ya. Naha ma mungkin sahalak orang tua mambobai niombahni mangkorjahon na madear, anggo orang tua ai sandiri pe lape gabe sitiruon bani niombahni? Ase na sinobut ni Tuhan Jesus lang mungkin na pitung manogu na pitung, anggo na pitung manogu na pitung na terjadi ai ma riap tarrobung ma sidea haduasi. Hita haganupan, adong homa sada nari ungkapan na gati ibogei hita, sedo gumba sihondoron, timbahou sihondoron. Sedo rupa sitonggoron, tapi parlahou do sitonggoron. Artini ai nasiam bapa inang, bahwa ise hita lebih itontuhon humbani parlahonta, sedo humbani rupanta. Anjana adong do jolma sihol ihormati, sihol ipuji, tapi parlahoni lang tarpuji, parlahoni lang terhormat. Sedo rupa sitonggoron, parlaho do sitonggoron. Anjana halani ai do, bani ambilanta on ipatugah use bahwa hubasa ayat 41, mase ma pala patorih-torihonmu silbak-silbak na bani mata ni hasomanmu, hape tiang na bani matamu lang ididah ho? Na mararti do ai perubahan akan terjadi iawali humbani dirinta, humbani parlahonta. Adong kecenderungan ni jolma, nasiam bapa inang, justru marosuh mamuji-muji dirini dengan cara paetek-etekkon hasoman. Anggo sihol ham tarpuji, horjahon ma na madear, ulang dengan cara manorihi hahurangan ni hasoman. Halani ai do, mase ma pala torih-torihonmu silbak-silbak na bani mata ni hasomanmu, hape balok bani matamu lang ididah ho? Artini ai nasiam bapa inang, hubanta haganupan iporluhon panandaion diri. Anggo isobut panandaion diri, ise hita sasintongni, lang pitah bergantung kita mengatakan siapa kita. Tapi ise hita sasintongni, anggo inang ia, ise bapa i rumah, atau ise inang ai, bapa i rumah do sisungkunon, halani sidea ma na dohor. Anjana marhite na sonai ai, bahwa kita mau bertumbuh, merubah dirinta. Anjaha marhite na berubah dirinta, ijai ma hita homa margogoh merubah hasomanta. Martin Luther ongga mangkatahon sonon. Kita hadir di dunia ini untuk atau bertujuan untuk merubah dunia sebagai umat Tuhan. Tapi mungkin kita tidak mampu merubah dunia karena keterbatasan kita. Lalu cobalah merubah negaramu. Mungkin itu pun kita kurang berdaya. Lalu masuk kepada ranah yang lebih kecil. Robahlah keluargamu. Mungkin keluargata pe lang berdaya hita merubah ai. Tapi sada hal yang wajib, ketika kita tidak mampu merubah yang di luar diri kita, mari kita berupaya merubah diri kita. Ai ma artini nasiam bapa inang, ulang pitah mangidah silbak-silbak bani mata ni hasoman, hape balok bani matanta sandiri lang ididah hita. Adong kecenderungan ni jolma, dan saya kira ini perlu menjadi sebuah pembelajaran, anggo manorihi hahurangan ni hasoman marosuh. Anggo mamodahi hasoman mantap. Tapi manorihi pakon menyadari hahurangan ni sandiri hurang. Anggo marpodah bani na legan jago. Tapi lang jago marpodah bani dirini. Anggo mangapohi halak na legan hebat. Tapi lang mampu mangapohi dirini sandiri. Ambilanta sadari on paingatkon hita bahwa kehadiranta sebagai halak na porsaya, sasintongni kita harus membawa perubahan. Tapi perubahan itu akan terjadi ketika kita siap merubah sikap, perilaku, karakterta sandiri. Anggo ra hita lang pitah jenges bani rupa, tapi boi homa jenges bani parlaho. Domu hujai, ketika isobut Tuhan Jesus, adong na munafik, na marsipakulah-kulah, na rosuh manonggor hahurangan ni hasoman, tapi lang sadar bahwa ia sandiri pe sasintongni lobih hahuranganni hunjai. Maka sekali lagi nasiam bapa inang, nyatakan perubahan dari diri kita pertama-tama, maka dengan itu kita akan boleh merubah orang lain satolap na boi ibahen hita. Adong do gati isobut bahkan ibogei hita, orang tua bahkan domma marpahompu, tapi sikapni totap danak. Artini ai bahwa kita sebenarnya terhormat ketika kita mau merubah diri kita. Halani ai ulang berlindung ibagas status. Katakanlah parhorja ni kuria. Ulang berlindung, au syamas do au. Au sintua do au. Au pandita do au. Benar Anda pendeta. Benar Anda syamas dan sintua. Tapi jangan bersembunyi di situ. Na sintong, parhorja ni kuria, robah dirimu, agar dengan itu Anda berdaya merubah keluargamu dan merubah jemaatmu. Jangan harapkan jemaat berubah, anggo parhorja ni kuria pe lang sirsir marubah. Selama pengamatan nami, pengamatanku sebagai pandita, sejak tahun 1991. Biasani anggo bujur ia, bujur do homa pagori ni kuria. Tapi anggo parhorja ni kuria ni pe lang sada, marsipahata-hataan, malas marsermon, lang ihorjahon tugasni, maka akan berdampak juga. Kuria itu juga akan lambat pertumbuhannya. Ase terhormat tidak cukup dengan status sintua. Ase terhormat marparlaho sintua ma. Ase terhormat lang cukup pitah au domma ompung, domma dong pahompungku. Tapi marparlaho ma sebagai ompung na boi mambobai niombah age pahompuni. Marhite na sonai ma hita haganupan, saya mau katakan, gati do lang mardai hata podah. Podahta bani niombah, bani pahompu, parhorja bani pagori ni kuria. Ipodahi do, ipaingat do, tapi lang mardai. Kenapa? Karena pagori ni kuria ai nasiam parhorja i pe sonon do. Balok i mata nasiam, lang ididah nasiam, hape silbak-silbak salah na otik ibaen nami mintor ihatai nasiam. Itu yang sering menghambat perubahan itu. Makani hubanta haganupan, kita harus menjadi agen-agen Tuhan untuk membawa perubahan. Dan perubahan itu diawali dari diri kita. Dan caranya adalah tentu semakin belajar hita hubani hata ni Tuhan. Adong homa ungkapan na mangkatahon sonon. Satu perbuatan baik itu jauh lebih hebat dibanding dengan hanya 1000 kata-kata yang baik tanpa ada bukti perbuatan yang baik. Yakin do au haganupan do hita mampu mangkatahon na madear. Tapi orang yang terhormat tidak hanya diukur ketika dia mampu berkata-kata yang baik, tapi ketika dia juga mampu membuktikan dirinya baik. Anggo isungkun hubanta, salahkah mengatakan yang benar? Salah? Tentu kita katakan tidak, kan? Anggo ihatahon hita na benar, hape horjanta lang benar, salah do ai? Salah ya? Karena apa? Lang sinkron hata pakon pambahenan. Jadi anggo ihatahon hita lang salah mangkatahon na madear, hati-hati. Jangan-jangan Anda semakin banyak mengatakan yang benar, tapi dosamu semakin banyak karena kemunafikan yang ada dalam dirimu. Ihatahon ham na benar, hape goluhmu lang benar. Itu artinya membohongi diri kita sendiri. Domu hujai, hita haganupan, mari kita boleh semakin mengevaluasi dirita masing-masing. Lang gen do orang tua na pitung hita bani niombahta, halani hita maseda niombahta. Lang gen do hita sebagai parhorja na pitung ope bani pagori ni kuria, halani hita tarrobung age pagori ni kuria. Tapi justru hata ni Tuhan paingatkon hita sadari on. Sebagai halak na porsaya, maningon do hita totap bertumbuh, belajar ibagas harosuh ni Tuhan, ase boi hita mentransfer harosuh ni Tuhan age hubani hasomanta. Anggo bani konteks keluarga, anjanah kebetulan buei ope hita na beribadah i keluarga masing-masing, ya. Nasiam bapa inang, sihol ma orang tua na talup sitiruon ni niombah. Sihol ma orang tua gabe siparpodah, janah sitiruon. Ulang pitah siparpodah na mantin, tapi sihol ma homa gabe sitiruon domu hubani aha na iharosuhkon Tuhan. Ase domu hujai, mari kita semakin bijak. Anjanah kebijakan ai, ai ma anggo sirsir hita semakin dibentuk oleh hata ni Tuhan. Ase marhite na sonai ai goluhta boi memancarhon harosuh ni Tuhan, lalu kehadiranta boi homa mamboan hadearon i tongah-tongah ni halak na legan. Dengan prinsip, atap lang tarpadear halak na legan, atap lang tarpodahi halak na legan, atap lang tarbahen hita paubahkon halak na legan, tapi ulang ma halani hita. Artini ai, mungkin na adong do tong na maseda, tapi ulang ma maseda hasoman halani hita. Tapi kehadiranta sabuei-bueini padearhon hahurangan ni hasoman. Mungkin lang tarpadear hita, lang ra sidea manangihon, tapi minimal ulang gabe partolsuon goluhta, ulang gabe sandungan hita hubani na legan. Marpodah, menasehati. Saya mau tekankan, ulang pitah pentar marpodah bani halak na legan, tapi pentar ma homa marpodah bani dirinta be. Karena kecenderungan banyak orang, dia senang menasehati orang, tapi sering gagal menasehati dirinya sendiri. Tapi ambilanta sadari on, sebelum kita menasehati orang lain untuk membawa perubahan, parlobei ma hita evaluasi, mamodahi dirinta be. Marhite na sonai ma goluhta boi pataridahkon rosuh ni Tuhan, anjanah goluhta menjadi bermakna i lobei ni Tuhan, janah bermakna homa i tongah-tongah ni dunia on. Hita haganupan, haganup do hita mangaku Yesus itu adalah Tuhan. Ketika kita menyebut Tuhan Yesus ai ma Sipaluah, Dia bukan hanya berkata-kata, "Saya adalah Tuhan, saya adalah Mesias." Tapi Dia buktikan melalui karyanya, pangajarionni, horjani, hasabaronni, holongni, pengorbananni. Sebagai siirikkon Tuhan Yesus, mari kita buktikan juga identitas kita sebagai halak na porsaya, siirikkon Tuhan, lang pitah marhite hata, tapi songon Tuhan Yesus, boi homa ipataridahkon hita marhite pangabak parlahonta, sehingga kehadiranta lang songon na pitung manogu na pitung be. Tapi kehadiranta domma tarbuka matanta, adong na pitung i lingkunganta, kehadiranta ase ulang tarrobung halak na legan. Ai ma cirinta sebagai anak-anak Tuhan. Ulang gabe partolsuan, ulang pitah manorihi hahurangan ni hasoman. Tapi mari kita awali benah diri, evaluasi diri, ase ulang songon na pitung hita manogu halak na pitung. Hita haganupan, marhite ambilanta on, anggo bani topik mingguanta, nini sonon: Harosuhkon ma pangajaron. Cintailah didikan, itu maksudnya, ya. Artinya apa? Mari kita semakin cinta didikan untuk merubah diri kita, agar kita boleh mentransfer gabe guru na jenges, guru na berhikmat homa age hubani hasomanta, na lang pitah mangidah hahurangan ni hasoman, tapi kita mau juga dengan perubahan yang sudah kita lakukan untuk diri kita, maka orang lain juga boleh sadar semakin baik marhite kehadiranta. Andohar ma hata ni Tuhan sadari on semakin mendorong hita, semakin berkaca Berkaca lang pitah secara akulatta, bohitta ya, tapi berkaca juga, bercermin juga dengan sikap karakterta domu bani statusta be. Ase marhite ai lambin jenges, lambin ipadear hita karakter pangabakta, halani lambin boi hita pataridahkon sonaha do na talup na iharosuhkon Tuhan dengan cara bercermin, lang pitah pajengeskon rupa, tapi bercermin pajengeskon parlahonta. Marhite ai maka kita sungguh-sungguh bermakna, anjanah ai ma hataridahan ni hita domma siirikkon Tuhan. Hita ganupan kuria ni Tuhan, ija pe hita marianan bani ibadahta sadari on, jadilah menjadi guru yang baik. Tapi menjadi guru yang baik itu bukan hanya diukur ketika kita berkata-kata dengan baik, tapi songon Tuhan Yesus mamparlahohon na madear, gabe harga ma hita i lobei ni halak. Halani aha? Halani ipataridahkon hita sikap-sikap na madear, anjanah marhite ai halak na legan pe boi semakin bertumbuh lebih baik, halani hita domma pataridahkon goluh na madear i tongah-tongah ni goluhta, termasuk bani hasomanta. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani hataMu na ijalo hanami, ase ulang hanami songon na pitung manogu halak na pitung, tapi na tarbuka ma matanami boi manogu halak na pitung, parlobei hanami merobah dirinami, ase mampu homa hanami mamboan perobahan bani dunia on, bani hasomannami. Marhite in Tuhan lang pitah mangidah hahurangan ni hasoman hanami, tapi parlobei hanami sirsir evaluasi diri, mamareksa dirinami, ase marhite in Tuhan marhatalupon hanami i lobeiMu, janah marhite in hanami boi gabe guru siparpodah i tongah-tongah ni goluhnami, ase berdampak baik ma kehadirannami i tongah-tongah ni keluarga, i tongah-tongah ni masyarakat, ija pe hanami marianan Tuhan. Biarlah kami tidak hanya melihat yang kurang dalam diri orang lain, tapi parlobei ma hanami sirsir padearhon dirinami, mangidah na hurang bani dirinami, ase marhite in lambin talar kuasaMu age bani goluhnami mamboan perobahan i tongah-tongah ni dunia on. Pasu-pasu Ham haganupan kuriaMu ija pe marianan markebaktian panorang on. Tongon Tuhan, gati do gabe mahol kehidupan on, sedo halani na lang isarihon Ham hanami, tapi gati halani bertumpu hanami bani cara hidup na lama, lang sirsir merobah diri. HataMu paingatkon hanami, ase totap ma hanami bercermin, marsormin, pajengeskon goluhnami, parlahonami, marhite na sonin na sirsir do Ham totap mampargogohi, mamasu-masu hanami bani pardalanan ni goluhnami on. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhurmu bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, panompa janah harohan ni haganup. Tarima kasih ma bani panumpakionmu bennami das bani panorang on. Nuan iondoskon hanami ma dirinami ampa galangannami, na gabe hataridahan ni tarima kasih nami hubamu. Jalo janah pasu-pasu Ham ma in gabe galangannami sibou i lobeimu. Lambin tumpaki janah pasu-pasu Ham ma goluhnami haganupan. Ajari Ham ma hanami ase lambin martenger ni uhur hanami hubani holong pakon kuasamu, na sirsir do Ham tongtong manangihon tonggonami. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami, roh hanami martonggo hubamu. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai pinapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Kuria ni Tuhan, ija pe hita marianan panorang on, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Hita ganupan kuria ni Tuhan ija pe marianan, haganupan parhorja ni kuria GKPS DT Tupa, padaskon selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Tuhan ma mamasu-masu hita. Syalom, marsangap ma Tuhan marhite ibadahta sadari on. Tarima kasih ma. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Bagiku. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Bagiku.